séfeh á dhéanamh go an sá in uafná Turas na Meánaoiseach. Féin arásach a tá imige gachéine is stair. Be mí tos nuan so fé halamh mar réar fá san áid seo an tríú híiste agus an I fech mín catá le feiscin na going sa mhúsaem an sa láir Phort Láirge, Músaem de seoda. Tá mé caiith mé an na Meánaoiseach. A lán an sa le feiscint Tágna a landas nan rudí atá sóchatá an sa ón seandalaíocha. Duine go lán tucail seandalaíocha an sa chahar na hochtaí na nócha ag háirthe. Agus a landas rudí a hánas ar táid le feiscint an sa táid ar thaispeáint an sa mhúsaem. PC aimime an san nó bafaí beaga an san an áda ar an léir, right? So be mé le féchant ar roinnt airí difriúla, rudí difriúla, gachéan sais rudda ó sort of spúnóga déanta as aimimid, na wooden spoons atá ring fós fé láthair, go dtí cartainna difriúla ó na Meánaoiseach agus cosúla sin tá bailúcháin de éadaí sagartúla nó éadaí eagraítear na slócha, be mé le féchant ar san chumá. Duine iad sa chuigúisteag ar Músaem na hórpa, hána ar isteach an sa chathair, hartíim na bliana míle ceirigéad sa seasca, vidir inúsáid san hArdeaglaise críos díra canacaling agus táid fós a gcuin. Right mé isteach an sa. Táime go an san isle so le breis fethe bliana so agus gachéon lán ar thugam isteach an so I gobar. Tá se go húnta ríí le, you know. Bí me féchan ar chuidas na rulis ar gachéon lá ach tá dríocht a maradúéis dríocht spéisiúlta buintló a gcónaí, you know. Agus no, má cháirde tá sé cosúla má cháirde éis an sála, you know. Tá dríocht sin fós ann le, you know, sin agus tá sé sin go húnta. You know, sort of PC, éadaí, duineog I gcathair brúis nó brucha sa chuigúisteag. Tháinig ar an son go dtí chathair Phort Láirge agus táid fós an sa. Tá an tá le muintear Phort Láirge go bhfuil an chathair cóstairiúil sin agus ach go háire Músaem na Meánaoiseach tá méid le feiscint an seo, you know. Ach is éhan an Músaem seo, you know. Tá mé ceacht leis na blianta slócha níos agus bhí an tá lom go raibh trostóra going na blianta fad ó hen le Donnchadh arís ach a tá sé go húnta go bheith seo tá gachrod a bhaineann leis is éhan lim ach go háire an saomhan a bhfuil méid fé láthair, like, you know, an sean struchtúr seo, you know, tá sé go háling ar fad. Agus sé tágaing an son ná báta fianna a wine-vault, okay? Báta fianna. An stíl sin cotíanta sa chuga híiste aga go háirithe. In nuair a bhíidir is nuair a bhí áit na cosúla seo áthúgáilecha. Tá nasc leis an muintear tá imime heroing dar nó, you know, agus isúntaach an rud é go bhfuil an stair sin le feiscint agus like, tá na cópanna an freisin, like, you know, so tá is a going céhiad na daine a bhí hart an seo sa tríú nó an ceirúéis déag, you know. Tá sin Harbheith táchtach freisin, you know. Féchar le puil sa falla an sa cean bhain an son, cean an hain an son, cean an son tá lína a bhain a town, right? Buna go sáin as na puil sin I ggur scafalra chun na fallaí agus an díon a thógant, okay? So tagan na lán cuairteoirí isteach sa Músaem an sa go háirthir an thabhraigh, you know? A lánacha an na stádaontaithe ó bhór an na hórpa an bhreatain chumá agus bíon sort of úna ortha really. Na rudí atá going éiscint agus tá going like bhfuil seoda úntacha going sa charbhar láthair agus is tócha tá go húnta go gcónaí is tócha iad a thaispeáint a riine agus iad úsáid is tócha gan saoil muintear na cathairach so a bhíú na céanta bliana hin.